Me whakatū rohe pōti hou. Koirā te tino hua o te tatauranga o te motu kātahi tonu nei ka whakarewahia mō te tau 2013. Ka whitu tonu ngā rohe pōti Māori, nō reira kāre tātou e whai rohe pōti hou. Kei a Peata Melbourne ngā whakamārama mō te tatauranga o te motu me ōna pānga mai ki a tātou o te iwi Māori. Ka piki ake te rahi o nā rohe pōti mai te 63 ki te 64 mō te kōwhiringa pōti ka tū a tērā tau. Engari kāre mō nā tūru Māori. A he mea pouri tērā ki ahau kia noho ki ērā nama e whitu. Ki tōku nei whakaaro me piki ake ngā tūru hei whakakaha te reo motuhake o te Māori i roto i te whare miere. Ko te take matua kei te pōturi haere te pikina o te tatau pori. Heoi he rerekē anō te kōrero ki te puku o Tāmaki Makaurau. Mēnā ka tiaki mātou, ngā tangata e noho ana i konei, i ngā awa me ngā maunga, āe, he pai. Engari, mēnā ka whakaparuparu ērā mea, ērā taonga, kāre he pai. Ko nā tatau mutunga, he 55 ōrau nā Māori kai te rārangi pōti Māori. Ko te toenga mai kai runga i te rārangi pōti whānui, arā he 45 ōrau. It is ultimately quite a, um, I wouldn't say complicated, but it is a combination of different factors which go to the people on the roll, the um, number of Māori um, present in the population generally, and then the electorate population. I roto i te rārangi pōti Māori, neke atu i te 17,000 ngā Māori i whakawhiti rārangi pōti, ā, kō atu i te 9,000 nā rēhitatanga hou ki te rārangi pōti Māori. Nō reira, ki te whai tūru Māori anō, me pēhea nei nā tatau? To go from seven to eight, what we would have had to have seen would have been, um, say, 4% more um, uh, than we saw in terms of people on the Māori roll, um, or around, I think it was 16,600 transferring from the general to the Māori. He ai ki te Pāti Reipa, ko nā raruraru kua pupū ake ki roto tonu o te Pāti Māori te take kua huri tuarā nā kaipōti Māori, ā, kua kore whai tūru Māori anō. Peata Melbourne, Te.